bipor kajui ke. Non netum bipor dak nangpamai huplo netum aphan. Monit aphan ingjinso titi ma la. Kopi aputhak si nanghang ma? Nelitum nehang abang ke lapulo, ladak Sangita Tissopi alangli abang nelitum aphan sakori amen pen poisa nang-enlo. Ko-an iklo, pi sakori lo? Pi sakori? Medical along, medical along. Cleaner. Medical along cleaner. Cleaner pamene nangpipo pusi nangkehanglo. Komat ha, komat ha? Sangita Tissopi. Lake komat amonit, komat lo? Konat asor lo? Diphu, Rongmirdan. Rongmirdan asor. Kopilo keklem ke? Alang keklem abang ke netum ke chinine. Tame bank alongsi keklem alangli kecheng ahut ke alangsi keklem abang pu jal he netum aphan nangpulo. Ke netum abang ke ahok si tinkoklo, baideo pusi chehang bomlo he. Ante nangtum ke kopi amen si nang tangka pilo alangliphan? Medical along cleaner aphan pu-etlo. Ko-an opi ke? Netum bai 45. Ke ala niti ta 45. 45,000 man na? Thousand. 45,000. 45,000. Bang ko-an bang doji? Netum kipi, pi rapet abang ke banghini niti pen. Seta dolang he. Seta me a-group abang ke 12. Nanglitum group abang ko-an do-iklo? 12 jon. Mentu pen iklo pi ke? June, June, October. October. Kopi a-post ha, kopi a-post abang ke si pi ha? Cleaner. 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 Cleaner ta dolo, forest ta dolo. Medical mane la, medical, Diphu Medical College along. Kopilo nangtum aphan chechak ke ante? Alang bai sakori nangpipo pu jal he, netum ke rong si do, amat alang bang phone nang call lo. Sakori klemji ma klemkle ma pu alam le he, anke jok tame, ma jok ta sakori ke ar-i duk mati di, kalima. Anke sakori amen pen pu jal lo, amat netum abang ke vanglo, alang vanlo, non van non poisa non masi nangji pi along ke netum abang ke 45,000 ahem alongsi nangthonlo. Anke 45,000 nangpidet pen alang pulo, nanghong tha non November 2 tarik lote kam nangpajoinpo pu alam le he. Anke kam nangpajoinpo pulo, amat ke lapu niti atum abang ke family. Anke alangtum abang ke dothai ave, amatsi room en noi pu jal he, amat ke room enlo. Anke ladak ta chiklo jon 2000 room en. Anke ladak ta pimo avedetlo, anke chonghong tha pu jal lo, hopta isi, hopta hini lapulo. A-date si lapu mane nangchak bom ya le he. Te kosonsi nanglitum ke chinilo la illegal appointment pu? Appointment ta ave mane thangta proof ta avedetlo alang bai. Ha? Appointment letter do, pine sona pi do. Aha, nangpipe, thangta ave. Mane nangponlo, netum abang ke nangponnon pu jal lo, amat anke netum abang ke medical college ongdunlo he. Nangponlo, anke alang abang ke sir pu ta chinine, baideo pu ta chinine, mane majok han tang pachetongtedet jal lo. Amatsi ladak he Diphu he. Ladak alongsi nangponlo, amat ke alangtum bai uniform vanlo. Anke uniform seta konat pen tong laso uniform kevan ne chininedetlo. Seta netum aphan ke non ma uniform cheroi damnon, Monday ke nangtum kam join nangpo pu alam lo, ke netum ke ahok lo bon pulo. Uniform ta netum ke cheroidetlo. Anke chu-lailo lapen ako ahem vangthulo. Anke lata kali, nang-inghong tha, nang-inghong tha, nang-inghong tha pu, anke netum ke non ke ningkan kechoklo. Anke la niti atum abang ke family mati. Anke dak room bhara si do, anke lake malo pipo. Anke rong ke ajat ta avelo pu jal lo, alang ajoine pen, alangsi ahok lo bon pu jal ma netum abang ke hadak ta longle ta chejordetlo. Anke sa bagan anta chejor kang. Anke non ke hem ta nangpripidaklo, netum ke non ne chedam thai ave. Chedam thai avelo. Netum ke Chokihola asor. Te nanglitum laso tangka kipu ke pine lason lo kechetok lason do ma? Do kedo, seta non abang ke vanvedetlo. Lo kechetok, do kedo. Ante nanglitum non ke kopilo kipu pu ke? Lasi netum abang ke akam nangpi thekthedetlo. Akam nangpi thekthedetlo pu lasi poisa abang ke nangpivek nangpo. Netum ke ko-an ya lagi le netum ke non ne ahem bhiti sitame nangpo pu ya lo. Ahem sita, ahem bhiti kopima keklemji klem mo sitame netum ke poisa long nangpo. Ako jongsi alangtum jongsi nangchechak unde pulote hem abhiti sitame netum ke nangpo pu jalo non abang ke. Ala sarpi aphanta pulo chiri no pu chiri re. Netum vangjoi vangjoi vang-olo mati ladak he. Hopta ta nangdokok dolo. Sitame alangtum nangchechak dunde. Per job sita choklo pulo. Netum ke choklo to. Permanent jongsi nang jongsi long thektheklo pulote netum ke part time sita choklo nangklem pipo. Nang ta inut arloso nangphan nangmehang nangkelang pen. Netum part time sita nangklem pipo pusi. Pu anta netum chechaklo. Alang pilo nangkebi netum aphan Guwahati vang-o pu. Alang message nangkelo pilo. Vang-o ne, ne non Guwahati alongsi ne kam klembomlo 18,000 inut pen. Jongsi nangtum ta klemji pulote vang-o pulo. Netum damlo. Osomar pen, hem family pensi dam. Pe ri sang kadokave netum cheponlo. Anke hadak alang pilo nangkebi, hadak ta ave. Room bhara nang. Ko ne room bhara ta enlo. Anke non mane vangpo nangtum non ko kesang han room enlo. Poisa ta ave, room enlo. Anke la ta avedetlo. Aphi ke phone ta nang receive se. Kevang ta vangve. Dak le vang ta netum ahem le vang ta. Anke train. Netum aphan nangkachebohong nang kaita netum aphan nangkachek do. 8 baji a-train nangdunlo. Osomar ko-an ne aduk kedo. Alang ta inut arloso mati di. Alang ta pailo. Pai kacheman tang abang lo ante la alang pi apot amonit abang nangchinso si det ke. Alang ta asomar dolo. Alang asomar kesung asonsi di netum ta non sunglo ante alang pi apot kajui ke. Non netum pi apot dak nangpamang upro netum aphan. Monit aphan nangchinso thekthe ma alang. Alang Guwahati si do pu netum aphan nangke ta. Guwahati dam e, Guwahati along ta ave alang. Non netum aphan ana pathera. Nepei nepo do mati netum ta. Ante non jo netum lapu arjaplo. Ante nepei nepo atum non kopilo kamathapo ke. Hadak pen chevang imo vedetlo. Ako hem pensi pharo pho nanglo si train nangkedun. Sakori si netum ke kecheng pen ke sakori si nangji pusi netum ko-an lo ne achiklo pen netum chonghonglo. Ante alang nangchechaklo. Nangchechaklo, sakori nangpivekpo pu. Netum aphan la-an ninghong nangchechaklo alang. Ante non pi apotsi alang nangpi thekthedet. Netum ke sakori klemvekji pu ajoine si netum hem chiruiredetlo. Non anta dak si dolo netum. Non ta room bhara anta pimo ave jo ho. Chiklo jon pho lo room bhara pimo ave ta. Non nanglitum bang ko-an dolo, lason poisa kepitang atum bang ko-an dolo? Nangtum a-team he. Netum a-team ke 12 jon. 12 jon pen nangli bang krehini. Bang krehini pen bang ko-an bang ke monthly lo? Neli bang ke sari lakh. Sari lakh. Pi post iklo? Forest along. Forest along. Oh, ningkan isi tangdun. Laso arloso along lo ma nang? Oh, kalang.